Tus taws hu ntsis noj, tuaj ua qhab, tsis muaj tsis noj su na. Txav peb ntses los ua su noj. Hu rau xyoob noj xwb, tsis muaj lauj kaub na, txiav txaj xyoob los hu ntses noj na. Ntawd. Thaij pog nkawd pog tuaj qhia nkawd mus daus. Cov me nyuam yaus, me nyuam yaus mas quaj tau tiag tiag ob peb hnub no na. Tshav kub thiab me nyuam yaus mas quaj li quaj xwb na. Koj hais tias nyob cas koj hais tias niam nti txawv cuag koj laj. Twb yuav siav ne, cov ntses twb npau npau na, ho cov plawv tso ntuj cub yuav muab ci xwb na. Ib pliag no tej zaum siav thiab cov ntses, ib pliag no siav ces coj mus noj seb puas qab na. Tej lub plawv loj kawg na, tus plawv no na, tau li tej lub loj kawg na. Tsis muaj ntau na, tab sis mas tsis tho thiab na. Hais tias txom ntses noj ces tsis tho plawv los noj xwb na, yog tho mas tej zaum lawv ntau dua no na. Ntses siav na, coj los hliv noj su na. Ib hnub no tshav plab kawg kiag li na, tsis tau su noj na. Hnub no tuaj mus ua qha, sab kuj sab, tshav kub kuj kub, tshav plab thiab mas laj tos ntses siav tshaj plaws li. Tseem ua raj xyoob li mas ib xav tias thaum twg thiaj li ntses noj no tab sis mas kuj siav thiab. Ib co me nyuam ntses me me, cov ntses me me xwb tab sis mas tsis muaj tsis noj lam noj na. Khaiv zog yus noj mov qhuav na, noj mov qhuav tej zaum noj tsis tshua plab na, ua teb thiab. Tshav kub thiab mas noj mov qhuav mas ib pliag mas ntshe tsis muaj zog ua lawm. Tau mus txog thiaj li mus txog ib co ntses no los lam noj cov ntses no. Tua plab tshaib, khaiv zog tias tsis muaj dab tsi noj, noj mov qhuav xwb ua tsis tau teb lawm, yog noj tas pw xwb no noj thiab, yog noj ua liaj ua teb ces ua tsis tau na. Tau mus nrhiav zaub noj xwb mas thiaj li noj tau thiab tsau plab thiab thiaj li muaj zog ua teb na. Noj mov los zom zaws na, yuav npaj noj na. Noj su thiab, noj su tsuag tag yuav rov qab mus ua teb na, rov qab mus luaj nroj no na. Noj su ntxuag nqaij ntses hau raj xyoob ntxim qab kawg li thiab na. Noj qab kawg thiab npaj tau ib qho nyuam taum tuaj su thiab taum tsuag thiab na. Muaj taum tsuag thiab muaj ntses hau raj xyoob thiab muaj kua txob. Tab tom thau plawv los tseem kub kub na, tsis tau noj, tau kom txias zog. Noj ntses ntej muaj ntses lawm, yog tsis muaj mas noj plawv ntej lawm, tab sis muaj ntses muaj taum tsuag lawm, noj ntses noj taum tsuag ntej zog, yuav noj plawv los mas noj lawv qab. Koj nti nti mov, tsis noj ces kuv tsis pub ntshaw kuv lub ntag. Koj muab ntses nws noj, nws tsis noj ntses na. Nws noj kawg, tsis noj ntses. Tus me nyuam koj nej noj ntses heev dhau. Muaj cov no kuv txob. Twb dua tau no, twb dua tau. Tsis laib na, kab ntawm lub tais me. Nyob twg es lub tais me tuaj? Twb laib txhua thiab na. Laib txhua. Tshuav ntau. Tuaj tais ces niag npua twb dim tas los sawv ua rov qab tsis sawv tias. Nej yog tas pus nej yog twg? Noog noob tes tas pus yog qhov twg no, tsis hais tsis tau tsis nkag siab lawm.